Makkeda Puang Allah Ta'ala na Korangnge, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tau millau doang, "E Puang, tarengnga kasi'na decenna lino." Naiyakiya, "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Degaga abbagianna matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na iyewe to engkai lellung potti lino. Naiya to lellungnge lino nallupai akhirat, itu sudah menjadi kecanduan. Iyako kecanduan ni te siba lino, marejjingi pangajari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki si pada nappitotorengngi siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae, de' laing akkatta sangadinna baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat maghrib. Dan alhamdulillah, mammagi-magi engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi'ki engke hadere. Orang hidup dengan berbagai macam harapan. Ya. Orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup di dunia ini hanya berharap untuk dunia to saja. Bettuanna lino metto mani nalellung. Ya. Engka to tau tuo ri lebo'na tanae, ya, mereka lebih mementingkan akhirat daripada dunia. Bettuanna nalellung akhiratna, nekke de' nallupai linona. Itu. Engka to seddi kelompok berharap mendapat bahagia dunia, juga berkeinginan bahagia di akhirat. Jadi, tellu rupanna iye tauwe punya harapan yang berbeda. Nah, kelompok pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala na Korangnge, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tau millau doang, "E Puang, tarengnga kasi'na decenna lino." Naiyakiya, "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Degaga abbagianna matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na iyewe to engkai lellung potti lino. Naiya to lellungnge lino nallupai akhirat, itu sudah menjadi kecanduan. Iyako kecanduan ni te siba lino, marejjingi pangajari. Malah kalau dinasehati justru menjadi penentang besar. Pada-pada to nacandui pelo, tabe paddi, idi pappelo e. Iyako nacandui te pelo, muacciangngi mappelo, mallagaki. Iya. Jaji mappelo i sappo kerete mate. Nasae, mappelo matukki, mate matukki, de tu mappelo mate matukki, lebbi mappelo i lettu mate. Kero bacana. Iya, turingka bacana ero, turingka lalenna. Kenapa orang kalau sudah kecanduan dengan rokok? Pada-pada tauwe narekko kecanduan ni siba lino, ketika dinasehati justru menjadi penentang. Made massempajang sappo mate tauwe tu nasa, niga mitai. Engka naga naseng tau mate lisu maccurita, makkeda maga koro, de'pa gaga. Jadi mapeddi bammi ati itu ipangajari ko nacanduni te lino. Susah dinasehati. Mereka justru lebih hebat bicara daripada kita. Iya. Nah, pada muitu di passempajangnge. Iko to loto sipulung-pulung ko tu pakkandang bolorondang. Hati-hati ki, iya ko laleta mi ko tu nalimai tau, napanrasai ki tu. Iya. Alaletami mabbicara sempajang, lima panentang. Ai, de, sala cedde nala tokki. Gitu. Mika jua lisu sappo elo sempajang, muli bangami di suruga. Aja muji naseng taliwa-liwa. Apa ko rite naseng bate massempajang mapeddi matokko na idi. Terkadang muncul. Ya. Jadi, iya ko nacannu te lino, Pak sekalian, yakin dan percaya, susah sekali dinasehati. Bahkan matanya sudah ditutup oleh Allah dari kebenaran. Matanya, telinganya sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Hatinya pun juga sudah ditutup oleh Allah dengan kebenaran. Artinya apa? Ipangajari de napangajari, pada-pada mui naseng Puang Allah Ta'ala. Na iko mabbicara lino ki sini tomatoa bikin kaiteri. Niga nalellungi lino lettu makkukkue nadapi. De'pa gaga. Dunia ini semakin dikejar, semakin lari. Iya. Apalagi makkukkue, Pak. Dunia sekarang ini semakin tua, semakin menarik. Pada-padai naruntu'i Nabitta wettunna lo mammiraje. Engka tau naruntu Nabitta tomatoa liwe' bellona. Maga tasedding ko tomatoa iruntu maka bello. Mae mompa gincunna. Purana naceko annina nappa napammodele campong. Itu campong luttu. Nappa mawwese kiri kanan macella koe. Idi mani pikkiriki matu ko lettuki bolata. Itu pasti menarik, Bapak Ibu yang hadir. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Man haulai Jibril?" Akkaliberekeng aga siji iye, manengka ji tomatoa makkewe liwe' bellona. Apa jawabannya Nabi? Makkuniro matu ummatta Muhammad, lino naloi, semakin tua dunia, semakin menarik hati. Inilah sekarang, Pak. Iya, na de'na makanja teppetta makkukkue, Pak, maliki, apalagi tu mega paccucu. Tuh. Mega paccucu ke, ja tuli monro-monro makko, tu kere sogi manenni, mellini te oto, tuli monro massempajang, massempajang, mabolo linro, de'ga marigaga. Iya, na paccucu bahaya. Jadi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia seperti itu sekalian. Jadi iya lino iya, Pak, inna de'na makanja teppe'e, malommoki mali, upoda memenni. Iya. Ustaz selagi menerima romo mali. Dunia, Pak. Luar biasa. Ya. Tapi ada pesan-pesan saya dapat itu. Siapa yang mengejar dunia pasti dapat. Tapi kalaupun dapat, belum tentu banyak. Tapi kalau banyak, itu belum tentu puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Isalai, Pak, lino. Makanya nappagurung anre gurutta makkeda, iyatu ko lino, sini tomatoa malebbi kengke hadere, de' namarigaga lellung lino, nekia aja mallupai ahera. Iya. Nasaba lino iye paling lama kita hidup 70 tahun, Pak. Tasukkuru ko irapi 70 taunna. Iya. Namo tudang mi ko bolata manawa-nawai, nawa-nawai maneng ero tu pura yewa sibala, sibaka biasa anu massikola lennye'ni. Iya. Situdangengka massessa sikola nggak biasa lah, mate toni kasi. Pasti saja ada kita dapat seperti ini. Kegani biasa tewe siba massikola, kegani ambo'ta, kegani neneta, kegani nenena neneta, semua kembali menghadap Allah. Iya, iyana pentingna, Pak, tollo marengka-rengkalinga. Sisala tu ko tollo marengkalinga siba ko de'. Iya. Marommo tu maliki, Bapak yang hadir, awalnya ahli salat berjamaah. Tidak lama kemudian tuli terlambat ni. De' nametta matu, tadde'ni. Lennye'i. Magi sappo tu dita mabbere jama nasa, okko bola jaji mato. Ya. De nametta matu, paje massempajang. Magi tu sappo, paje ni gere massempajang nasa, aga naje megorangi lino. Malini. Banyak terjadi, Bapak sekalian. Awalnya ahli jamaah, tidak lama kemudian menghilang. Kenapa? Pengaruh dunia. Jadi ko kampotta sukkuruki idi oranewe yampengi tu agamata, natoro'i cica siminggu tolo majjuma. Icassi ro ati teppe'e cica siminggu. Makanya makkunrai wedding matolo majjuma. Itu. Nah, ki koloki majjuma tabe. Engka to maderri wasigi uruntu pura pikka matemi massempajang nappa tama maneng masigi e. De wisseng kokki apa de topa nako majjuma. Tapodangngi anakta, tapodangngi bali bolata. Makkeda ko majjuma ite tamaki, kecuali metto kada penno ladde ni, saliweng ni monro. Tapi ko mega mopa lo batonro saliweng, ai tabe. Namegangngi macculewe saliweng tu narekko ne kibandingka ko koki laleng. Maccuritani magani, aga lolongeng, aga takkatelo masigi majjuma. Itu yang pengen tollo majjuma, tollo mengkalinga ceramah, icas, iya teppe, icas siminggu. Itu. Nah, iya ko tamaki laleng masigi, lalekki lagi masigi, nakkatobba tewe to maccurita, fala juma'ata lahu, dega jumata lolongeng. Tengkalinga pai. Tapodangngi ro paru tuli monro saliweng. Tapodangngi. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, yakko menreni pakkatobba ri mimbarae, fala yatakallam minkum, aja nako mabbicara. Wa may yatakallam faqad laga, niga mabbicara maggau sia-siai, wa man laga fala jum'ata lahu. Na iye to maggau sia-siai dega jumana lolongengngi essoewe. Tapodangngi menni. Makkeda dega sappo, mulo majjuma masalah dimu dega mulolongeng. Itu. Ako menreni pakkatobba cuma cerita. Coba garipai. Nah, inilah pentingnya jiwa kita ini, iman kita ini perlu dicas selalu. Magai perkembangan dunia sekarang ini luar biasa. Marummo kitu mali, Pak. Sappo. Atau di monro makko tu kerite sogi manenni. Idi tu ringka mupi mallaleng, kenna rite mangutu. Pekko yaseng nase, aja naji massempajang engko kurui makanjai. Aga si, pokokna iya kasi taungnge mpuji. Iya kedua taungnge. Ulolongeng maneng tu curita e, Pak. Ulolongeng maneng. Apa iko, Pak, mabbicara Pak Jokka ite, Pak. Poleka biasa ro Malang, studi banding. Makkeda anggota ustaz, mita garo bulu e, ka mage nasai. Kaminang mega lokkoro millau asogireng, ogi e, ka manengka. Termasuk makaleleng seddi, Pak, Pak, ogi kiji e. Kada ka manengka nasai. Iya ko poleni millau asogireng, lisuni lo kamponna berhasil ni, lisuni maggiri tedong, maggiri sapi, baru dipersembahkan ke gunung itu. Nauzubillah, ini musyrik. Iya. Iyaro makkedana, ogi. Iya metto ogi, Pak, tattala-tala metto. Boleh ka maccarama ko Merauke, saya disuruh pakai bahasa Bugis. Abbicara ogi, Ustaz, 99% orang Bugis. Lah, mega tongeng rogi tattala-tala. Saya bergeser ke Kalimantan, ke Muara Talake. Nappa ka ko speak e, Pak, speak ki. Namo iyaro sapirina pa speak e, ogi to. Makkeda ka, ogi ki, Pak, kada ogi ka. Mupa pas speak nas, ogi to je. Lettu siki koro Muara Talake, wih, ogi to mammessang koro. Abbicara ogi ki, Pak. Ogi maneng iye. Loka Muara Adam, isuru to ka mabbicara ogi ko Pak Desa. Ogi itu yo sasi. Mo ka Pak Desa ogi itu tu. Loka Tarungkuangnge maccarama, isuru to ka mabbicara ogi. Ogi to mega lalengi Tarungku. Alaku la ogi nonroi maneng. Amo ko Tarungkuangnge mega to ogi. La pura ka maccarama, engka mani mewa ka majjama. Mewa ka majjama, nasa, "Dega tissenga, Ustaz?" Ka, "De je wisseki," nasi, "Mabbali bola ki," ka, "Manengka?" Onroi tana ni Tarungku, de urupai. Bali bolaku, Pak. Kala de tu wisseki jamane tabu, maka dibali bola ta disasi ka lama jena. Berubah wita tu. Coba bayangkan, Bapak Ibu yang hadir. Nah, sekarang ini kelompok pertama. Jadi, engka metto tau tu lino metto meni bawa nalellung. De metto na napikkiriki akhirat, Pak. Dena. Lino metto meni bawa, pekko carana usogi, pekko carana saya bisa jaya, pekko carana saya bisa banyak ini, pekko carana saya bisa menguasai. Itulah kelompok pertama. Nah, terus kelompok dua, engka to naseng Nabitta kelompok dua, iyanaritu, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, naiyakia aja mallupaiwi linota." Ede. Kelompok dua iye. Jadi engka to tau nalellung metto, napa nomoro siddi metto akhiratna. Naikia de nallupaiwi linona. Bettuanna nangnge baca, iya ko tudang-tudangi de gaga natajeng banna turi wettu. Iya nangaji masigi, paja kasi makkalawa, engka lo masigi sapu. De metto na gaga samanna de na gaga angkatna lino, iya na mangaji masigi e, na banna tauwe, samanna de gaga angkatna lino. Nasoro maneng lo monri, meka lo masigi sapu iya. Okkoi bottingnge, iya na battawe, laba kaya Pung Aji, kalau masigi. Engka to reka biasa Pung Aji, loroni nasa, baja pasije itu. Engka to makkoro. Itu. Ri sesena pabbirjang sekalian, mementingkan akhirat, segalanya tidak bermakna ketika azan dikumandangkan. Engka metto tau, Pak, natajeng metto wettue, samanna masarai narekko de nassempajang berjamaah ko masigi. Natajeng wettue, magi depa nabang mangaji masigi e, tette 12 ni je e. Engka toni makkeda, "Kengarsi lo pu imattu? Kengarsi lo pegawai sara itu? Hei, mate lampui." Oh. Coba, Pak. Biasa tu idi pabberjamaah ko to moto subuh, depa nairita jangnge, dega mennu-mennu, tappa maselaki. Muhammad i. Laba subuh e. Sekali nairita jangnge, la, nappi setengah 4. Wih, tappa mario kitu, Pak. Jadi engka metto tau makkoro, iya ko engkani tabolai iya we tajengi wettu sempajangnge, taparake madeceng Bapak Ibu yang hadir. Itu sudah dua rahmat yang luar biasa yang Allah berikan untuk kita. Neke dena mutlak makkeda, iya ko engka to lellungi lino, de naberri gaga, ilellung lino, neke aja sana akhirat aja mallupai linota. Iya napuraki massempajang tolo sisappa dalle. Itu. Pada ko massepe, ko ramalangi. Engka si selletta okkoro, iya ko polei mattarawe, nappi mallanro. Polepi mattarawe. Nalanro. Lettu subuh. Ko purani massempajang subuh, nambani matinro matteru. Loro moto si massempajang. Itu kelompok itu. Engka to makkoro. Engka to wita, iya ko ramalangi, malanro ko essoi, malanro toi ko wenni, manessa di nappuasai. Apa iya ko malanro te paling mappuasai sila, ko palu-palu pui akkateddi. Sipatiri pusa, api yoloi. Iya. Engka to kelompok makkoro. Engka to kelompok yang luar biasa, tapi mate ni kasi ero. Mate ni ero tau ero. Tomatoa. Makkeda magi di wade tattalanro iya ko ramalangi, naparelluki dui, nasa i de metto na iya walanro ko ramalangi, ko ramalangi tutu mettoni. Saya ini mau fokus ibadah. Kede kenroni mala dibalanca. Nasaya iya ko malanro ka ko nasa tania ramalang, narapi esso aha engka gajikku utabungi sesa. 1 tahun itu, narapi ramalangnge, ukka tabungakku, pajaka malanro. Iya. Naseng, kita ini mau fokus, Pak. Naseng, meloki fokus okko mattarawe, meki mappuasa, nacica meje sitaung, iya, Bu. Cica sitaung, iya. Iya lagi naseng, dessa kede paccappu ga, apalagi ramalang pemeng, dega jaminan. Makkeda jadi makkoro di carata, yapo di naseng, nappaki sasigarusu malanro. Nasaba to parellu pangelli wajaju. Makkeda ro tomatoa, iyana lino mbo matoro ko, cako tu paja sibu. Ini pesannya orang tua ini. Iyana lino naseng matoroki, sibu kutu mbo materru, tapi coba gare idi matoro i lino, idi motu nonroi. Iyana idi mo matoro i lino, jaji ahera e, jaji to linota, insyaallah. Iya. To mangoto, Pak. Narapi tu sempajang, to leppa. Itu. Nengka morenno otoe. He. Apalagi ko oto-oto yolo, makanja ladde tu ko tu, leppa jolo, sempajang. Buri massempajang, to jokka si, narapi sempajang, leppaki, sempajang tau. Iya, na idi me natoro lino, Pak, ciaki tu paja sibu, pola memenni. Iya. Inti ampe la cika mata, sogi. La cika mata. Apa de mitu na pemikiran akhirat, lino mitu meni materu. Lettu tengnga benni makkalawa, baja, namba, si pokokna digayaseng. Nah, coba. Tapi ingerraki. Dunia ini, Bapak Ibu yang hadir, sementara, akhirat selama-lamanya. Makanya narengngi gambaran contoh gurutta. Makkeda, iya ko to tuo ko lino, pada ko to mallempa. Iya ko to mallempa kadundu sibawa buah apel, iponrioloi buah apel, iparimunri kadundungnge. Ko to mallempa to? Ponriolo buah apel, iparimunriwi kadundungnge. Makkeda maneng ko patarimunri kadundungnge, kede, yapo ko lempa, taddenna taccicidi, cappu kadundungnge, tanra cappu, Pak, masempo tomi. Iya buah apel perlu dijagai, masoli, balalai, runtu, makanja topa yanre. Ini perbandingannya dunia akhirat, Pak. Iya. Itu situ nasa kumpul dulu kadundungnge, turi mujagai di kadundungnge naseng. Cappui munri saddenna-denna. Laba buah apel. Makkoni tu tau lellungnge lino, gangkanna laba ya akhiratna, nauzubillahi min zalik. Tabe. Saya bukan mengatakan saya ini ahli ibadah. Tapi siddi tu akkattata maneng, Pak, siddi mi tujuanna idi maneng tu, melo maneng ki suruga. Cara orang masuk surga luar biasa, Pak. Mega carana, engka tau purennui suruga cammella bere jama'na. Engka tau to parennui suruga, nallabo-laboang waramparanna untuk lellungngi surugana Puang Allah Ta'ala. Engka to tau sini tu sampai dia harus berkorban, jangankan hartanya, jiwanya pun dia rela korbankan untuk mendapatkan surga, namanya mati syahid. Yapo tu ko ncandu metto ni te lino, ai kira ni sappo e, mateppa mugu ji tu engka asa suruga nasa ai. Ai, mega curita ko tu. Ai, tu ustaz e macca tu curita-curita pole gi. Te. Pole gi nasa. Marommo tu, Pak, selleng mato mabbicara makkoro. Na iya ko engka na selleng mabbicara akhirat, te nakkeda, niga mitai, itu sudah bahasa orang kafir namanya. Tabe. Iya nakkeda pole go mitai, itu sudah bicara kafir, na iya tu. Yaregi makkedai, seumpamanya, de to paje gato lisu maccurita, bicara kafir maneng iya tu. Iya. Makanya idi engke hadere, Pak, sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala. Iya nadapi pangobbi'na Puangnge, makalellenni sedding sempajatta narekko taniani ko masigi, subhanallah. Taperraki madeceng itu, Pak. Iya. Iyaro digawe bacana, ini tu kanyang tolo pengajian. Kura-kura sikolata tolo marengkalinga. Itu. Apa iya ko engkai teppe' ina digawe paddissengeng itu samanna lumpui. Itu si ko engka paddissengeng diga teppe' butai. Itu. Ini tu namaderring ka tau rajin canapa tu. Iyo ko mabbicara sempajang, oh, luar biasa, tapi dina sempajang. Engka to mako, engka to runtu ya mako, Pak. Iya, jago mabbicara sempajang, pokokna tingkatanna luar biasa, tapi dini sekeda kinri sempajang. Iya, sampai pura ka nobbi nasa unjo pada ko. Kaga nasa dimuki makkutana mo, ka weddissa. Keaga mi makkutana rua. Naseng kegi jadi sempajang. Tapi kau wisseng mi makkeda dina sempajangi. Keda kayeri di makkutana wa, meloki ga mappasicoco, di mitu tissengi. Naseng meka mappasicoco, mbo, makkeda coco matoga rupahakku. Jadi makkeda kaiya, kegi mi tapasicoco, tapauni jolo. Makkeda iya pahakku, iya sengnge sempajang pada elona to mabbaju pute. Iya ko to lalo ko koca'e bungkai yakkakka aja namacarepa. Kau makkero pahatta, makkeda ka pada-pada me pahatta tu, makko matu tiap pahakku. Kalau pada-pada me pe pahangngero anakku iye. Meka tanaiki wa, lemmu ga nyawata manre gagai ise mi bawang dega pabbukuna sa, de na cocok yanre ko ise bawang dega pabbukuna macarepai. Anakku itu siko oli bawang dega ise'na, nasai. Dega yanre ko makko itu, iya ko oli bawang dega ise'na. Anakku makko tu tu kucurita bawang dega pangkaukeng. Nasedding kapang alena kada, "Wah, iya je namba iye." Dena nangka nolli ka monrinna, Pak. Dena nangka nobbiki. Iya. Ini terkadang muncul orang Islam sendiri. Makanya pappasenna gurutta Haji Radio, Imanna biasa massipi, iya metto ro asenna. Metto ro asenna, Haji Radio metto asenna. Engka mesti kada Haji Radio, iya metto ro asenna, Haji Radio. Engka siappono Pak Guru makkukuewe asenna koro munrinna Haji Radio. Nalo biasa ka napakacece anggotana seturi radio miji makkatobbo ko masigi'mu ka, pakanja-kanjaki. Metta meni upikkiri ka, oh, iya na imangnge naseng Haji Radio metto asenna, ka iya nampe makkada ka. Radio mi naseng makkatobbo ko naseng masigi'mu iko. Ini almarhum kasi, insya Allah. Anaknya itu imam menggantikan. Ya, insya Allah. Nah, itu amanah risengnge imam. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, kelompok dua, dena marigaga tauwe nalellung akhirat, niki aja tallupai akhirat linota. Magai, deto situ nulle jaji akhirat ko dega lino. Apa iya ko engka tau dena kalawang. Massempajang matteru. Makkedai benena napodangngi Nabitta, "Engkaro lakkekku malasa-lasai kapang, ya Rasulullah." Makkeda, "Magi nasa iya ko essoi mappuasa matteru-teru. Wenniwi nasa massempajang, ciapaja." Iya ko to mangillau nasa pangelli-pangellianu, terima sikkirimi, subhanallah. Iya pangelli gollamu, mbo'na nasa, "Alhamdulillah." Kai, makkeda Nabitta, "Oh, makkogiro?" Makkeda, "Iya najero, ka malasa ji kapang nasa ambo anakku, lisuni, matu pecindola." Pas lettui Nabitta tama bola, naruntui massempajang. Pura mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Deji nakko atu nakkattai agamata." Giling iyaro burane makkeda, "Massempajakka naseng," makkeda, "Tania nakkattai agamata, kegi pale naseng nakkattai agamata." Makkeda, "Cocok, engkaro beneta madoko we." Ka de naga nanre. Apa tuli massempajang matteru. Makkeda Nabitta, "Tegere beneta madoko." Mage, de nakko atu kutupurusi massempajang, "Fantasyiru fil ard, tatterrisiki sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala." Purasi matu lo sappa dalle, terapi suttu massempajang, to massempajang si. Pada akhirnya apa? Sahabat ini, gangkanna mereka insaf, loni makkalawang, nappa massempajang si, massempajang losi makkalawang sappa dalle, pada akhirnya istrinya sudah, alhamdulillah, gemuk berseri-seri. Ini ciri contoh. Terus kelompok tiga. Engka to kelompok tiga de napaja to millo doang. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, e Puang, taringnga kasi kebahagiaan lino, wa fil akhirati hasanah, okko akhera arettoka kebahagiaan, wa qina azabannar, pabelaika pole apina neraka. Nah, jadi iya kongka to makkeda wedding garo ellu yasengnge kebahagiaan lino, boleh. Iya. Silakan. Yang penting dua ini pas sekalian boleh seimbang. Ilellutui lino, ilellutui akhirat. Itu, iya kongka makkeda de tu namarigaga ustaz ilo asogirengnge, de namarigaga. Yang penting kerja halal. Itu saja. Tapi mega pajjama-jamata, saya itu kadang ditanya orang, "Weh Ustaz, maji na mega ladde mita jama, mabbalu anu toni, masu toni maccarama, guru topi, pegawai negeri topi," adakku, "Weh, elo doangenna osogi, berat mega wabbagiang." Pak, makkomi ri apa doakku, Pak, saya minta maaf ini, saya tidak menggurui. Iya wilo doang iya, Pak, wilo dalle. De napaja upaccio, e Puang, tarengnga dalle halala na barakka upake makkasiwiang. Itu selalu doa saya. Selalu mengikuti itu. Pappa gurunna gurutta tukku mappesantreng. Yagi-yagi millauna, paccioriwi upake makkasiwiang. Tarengnga dalle halala Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga jabatan Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga seumpamanya aku Puang, upake makkasiwiang. Tarengnga disi-disingeng Puang, upake makkasiwiang. Itu selalu doa saya. Itu. Jadi alhamdulillah, iya ko mega dalle itu, Pak, idi meni nonroi. Engka wedding yabbageang. Tapi ko dega maka-maka, ipaumi. Kaya apa matu iya ko engka manu iya, Pak, uppanna. Kedengka, Pak. Ini tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko tau sogi malabo, cocok siseng. Tapi ko tau peddi kasi malabo, makanja mi yengkalinga. Nasa gurutta Kali Sidenreng. Itu ro. Iya. Pesantren ta, Pak, alhamdulillah. Pak Imam biasa sampai ke pesantren kita, ada santri kita dari sini, Pak, ya. Iya. Tusukkuru engka tau sogi, iya ria dalle masawala na melo. Mattelpon meni bawa jena. Ustaz, aga perlu tu? Semme Pung Aji. Ayo tajenni, 100 sa. Wih, nyameng paje ko engka dui. Yapo kasi ko dia kayak tarunui jo, Ustaz, ko engka namatu tu. Sekalinna engkai nallupaiki. Engka to makkoro. Itu. Makanya ada berapa sahabat itu menjadi orang yang kaya. Termasuk Abdurrahman bin Auf. Sogi. Makkeda Nabitta, "Ya, nasa saba to melo mabbangung masigi okko Madinah." Tappa luppa Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, iya pabbangung masigi e, tarima goncing." Weh. Makkeda Nabitta, "Ko jolo Abdurrahman e, tanaiki boe." Kadi agaro ya Rasulullah, naseng, "Idi me bangungi masigi alaleta." Kadi makkuru niakku, tarima goncing ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "De toga na makalelletta seddikko alaleta mittama suruga." Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Makalelletta seddikko alaleku mittama suruga, muatu pekko kanja'na boleh ko to ale-alemi." Makkeda Nabitta, "Pakkoni pale, palabani naseng ero anggotae massumbang, aga kekuranganna matu, idi'na tambaiwi," kada, "Ina tu jaji ya Rasulullah." Itulah pembangunan Masjid Nabawi di Madinah. Coba. Itu. Nah, jadi ini mancaji aggurangngi, maka de itu namarigaga. Yang penting tabe. Intinna, ko to sappa jama-jama, sappai dalle halala enak barakka. Ini selalu saya sampaikan ini. Makanya ko to sappa jama-jama yakkutanangngi, cocok moga menurut agamata, yarega de, iyaro jolo ro. Monripi makkutanangngi gajinna, monripi. Iyaro jolo, sicocok moga agamata. Iya ko de tissengngi akkutanangngi ko to pappahangngi agamae. Maga je sappo jama-jamangnge we. Cocok moga je menurut agamata e. Ka iya ko ya desa dina cocok nasapikko ni pale na makko manni je mbo tau ada ko de wakkutu iya. Iya nabicara solangi wim. Iya, kicuk moga je naseng jama-jamangnge sappo e. Kede ka ko iya ide seddina cocok. Tappa makkedai, pikkuni na makko manni je tauwe. Ka tanre tauwe de wakko tu iya aja patama-tama ka. Ayo semakkeda makko manni tauwe de wakko tu iya. Inilah yang banyak merusak sekarang. Hati-hati ki, Pak. Iya ko mateppeki makkeda engka suruga, engka neraka, lisuki tangnga maneng matu jama-jamatta. Napurio moga Puangnge yarega de. Anatta aja tapaja tapaseng-pasengngi anatta mabesere. Nak, ingerangngi. Ko engka jama, akkutanangngi jolo. Sicocok moga menurut agama, aja mualellu wassele. Na de muitai, nacocoki moga Puang yarega de. Magai lino yonroina lino. Isalai lino he. Itu pesannya orang tua saya, Pak, dua. Dua pappasenna tomatoakke, diulle mallupai to makke. Mate ambo'ku, indo'ku siparingerrangka. Aga naseng, "Nak, aja lalo musilai sempajangnge, mopo ko rejjinna jama-jamangnge. Aja lalo di massempajang. De gangketta tuo ko di massempajang." Napa makkeda, "Nak, aja lalo tale ko tania anutta." Tengkalinga mo. Tengkalinga mo ga, Bu? Oh, berarti de. Aja tale ko tania anutta. Ya. Ko tania tellona ititta aja talai. Tania we galutta aja tale ko ditillauwi. Tabi, Pak. Maniniki, ko tania kalukutta aja talai. Naseng taddenna ustaz kai. Namo tu punna dala ti nitte tu mi kalukutta taddenna jolo napa nitte. Ina tania kalukutta aja je mualai. Iyapo tu mega pacoco alena nasai taddenna minasa, Pak. Kau itte me daku namo tu punna dara nitte tu pa taddenna i. Niga ga, niga ni tu nasai. Punna dara ka de na cocok yala. Engka to pura onre mattasia, Pak, ero pangitte tello, ero makkunrai. Maka daripada sama kebbong ustaz. Ka maka tu nyameng ko to jokka irita sinaseng lokana tauwe nanre pani ke daripada nanre pani, yala si. Turina lu tapake talamana lokana te. Tidak benar. Sedangkan to mitte dui ko tengnga lalengnge, Bapak sekalian, di sini to manini bawe lo masigi, yumungkang ko masigi. Dua to yumungkang, de gaga punnana, nappa tama masigi e. Okkoki lagi bolata mitte dui ko de na manessa, tabe iye. Saya bukan menggurui. Ko to runtu dui ko bolae, naraguki, lebbi mabbareangngi ko masigi e. Wabbarengngi Puang, iya pale ko tania diku, tarengngi appalanna punna dui. Pale ko diku Puang, pake appalangnga, amakki. Itu. Iya ko manessa tabbareangngi amang ko, ko yabbareang ko masigi tetteki amang. Iyana to runtu dui, aja je talai, ko de na manessa. Itu. Engka montu tu bene macca massappa dui, ya, komi kantona lakkaina. Dena madiga makkero. Ya, ini saya ingatkan ki. Itu. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Dena cia tauwe sappa dalle untuk linona, na iya kia tallupi akhiratta. Jadi, ko engka na jama-jamangi runtu, sicocokni, oh, napurio Puang Allah Ta'ala. Dipertanyakan yang kedua, aga siakkutanang? Iya ko majjamaka okko, Pak, engka moga wettukku massempajang. Nah, ero. Iya ko makkedai 10 juta gaji, Mbok, tapi dega wettu massempajang, idi mani pikkiriki. Lido ga tara takkattai, ahera ga. Sampai ada sahabat saya, Pak, dari Jepang. Aga napurang, nappai manenneng makkukkuewe, eganna juma yelle. Juma, Pak. Jadi, masigi koro. Artinya kamu mabela pole koro nonroi. Tongessa gaji usah puluhan juta per bulan, tapi satu disayangkan, degaga wettu massempajang. Nappai manenneng makkukkue, Pak. Iya. Jadi, iya ko engka jama-jamangi runtu, yakkutanangi jolo, engka moga wettu massempajang, iyarega de. Iya ko degaga wettu massempajang, mega gaji, idi mani pikkiriki, lino ga takkatta-kattai, ahera ga. Iya. Iya ko makkeda kai taddampengengka, upoji sa gajinna, tapi dega wettu massempajang, tabe, dunia ini sementara. Iya. Saya, keluarga saya itu, anureku dan sebagainya, upoda maneng. Iya, kutu sappa jama-jama, Mbok. Sappa ero engke wettu massempajang. Na tania itu pabangkerruki sempajangnge, Pak, tabe. Tania itu sempajangnge pabangkerruki, tania itu sempajangnge pasala-salangngi jama-jamangnge, tania itu sempajangnge pasala-salangngi akkattai, tania. Justru itu dibalik. Iya ko ipakanjaki sempajangnge, napakanjaki toi pakkalinotta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan coba, Pak. De na mungkin ipatuju Puang Allah Ta'ala napasala atanna. Tidak mungkin. Iya, pada-pada dipaggalungnge, ta coba gare patuju Puang Allah Ta'ala. Berikan haknya. Setiap kali puruki massangki, passui sekke'na. Iya. Kalau masih tidak ini, ingat lagi, itu diuji oleh Allah. Pura siki mappani, passui sekke'na. Iya ko mappassu sekkeki, sure rekengi to mappahangnge. Aja ne di kere-kere bammi. Iya ko itu ko de tissengi nasa, yang penting je manu. Apalagi ko natujui beneta makeddi. Oh. Napodangi nasa menga-menga ko, ningari na tu de na mainga, sekkai passu nasa menga-menga ko, ayasa. Menga-menga ko ambo'na. Maka naega sikarung. Maka lakkainna, "He, aja mite sikarungnge, gilikko mite ro, he." Mawatang memang kuturi ti passu sakka turi tangnga, de muite monroe. Coba gare giliki mite monroe. Iya, ini tu menteri paddereke pabbalu, apa wettunna mituri cedde ningerra, de ningerra ko megai. Sawe magaji nappanna cedde si. Pura motu pale mega. Makkututu ko to malasa, namo bolo kami maddereke to, apa turimi ro bolo ningerrang, de ningerrang wettunna madising. Makkutu pattutongengnge. Itu. Coba ni gare. Tapi ketika sini tu moto malebbi kengke hadere, ya kita hadapi. Seumpamanya, iye ngerrangi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "We, sukkuruki je, we." Sipongekku sedding, Bapak sekalian, matterima telepon pakkutana terkait dengan zakat, nappai ciddi to pura telepongka makkeda, "Ustaz, siaga sekke'na gabaku?" Sikoa nasengnge timbangenna, sikoa karungnge. Kadaka, "Oh, passui sikarung." Matti menero mattelepon sa, "Pekko Ustaz, ko melo ka paggenna tellu karung, wedding moro?" Lakku nui, wedding ladde. Tapi iyaro lakku waji'e siddimi. Makkeda pekko ni dua karungnge, ka itu dua karungnge mancaji sedekah biasa. Nappa narung ketalipungeng ka makkoro, Pak. Makkeda sikarung upulangi nasaba wedding mo tellu karung, ka wedding ladde, sidekka itu lebbinna. Iya. Engka to biasa naseterekeng ka gare jolo ndi sekke'na kalukkue. Kasiaga taduppa, jallo maneng maccanne limanna tu. Kurui sikua karung, kurui. Ih, maka pelega galutta tantana sai. Itu sukkuru moji runa naseng kamu, ha? Jaji pura urekeng, ukireni ka engke sekke'na. Natana pasa kacamatana. Nasa iya ka sekke'na ka iya tu. Nasa jolo pole lisu podangi bapak e. Lettu mako kedi kan lisu. Menennengi kapang. Pekko tenna manenneng apa imi ro massu itu napikkiriki, de napikkiriki monro. 10 karung, Pak, massu sikarung, asirapi ji karung tu monroe. Tapi iyaro turi massui, natangnga mo, tamme mapa turi mo, lah, hai sikarung ambo napakanya-kanyaki di paringerramu sapu. He, siddi pasai natuju, siminggu yanrie. Tapi imi ro sikarung turi massui napikkiriki, jadi marejji memang, gili-giliki mita sera karung niga marekki iye. Asera karung, namo maggaluki ko to malasa makna, dega ilolongeng iye, he, ko to malasa e. Namo madisingi, maloa galungnge, iya ko napastoi bosi Puang Allah Taala, dega iduppa, Puang je marekki iye. Ini tu turi biasa, upoba makkeda engka ga paggalung miti asena mabbua. Penre lima tengre. Niga na paggalung miti asena mabbua. Degaga. Buana mi asena nita tu. Tapahamo bacaku ro. Tena bicara tau lisa iye, tania. Makkeda gammaki baca we memang lisa masipi di tadi. Saya mau ajak berpikir Bapak Ibu yang hadir, makkeda napatinro-tinroki Puang, napabbua aseta ko galungnge, napatuda-tudangi Puang Allah Taala ko bolata, napabbua aseta, massuni pole bolata, la mabbuani aseku te, buana minita. Diga mita asena mabbua apa? Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita tidak berpikir hal ini, Pak sekalian? Iya, agapi. Jadi sebenarnya ko to melo lisu maneng mannawa-nawa, degaga laleng idi tolinoe de to mainge. Iya ko paggalung me mainge, namo asena mi natangnga wedding to mainge. Siaga je tataneng. Namo accammi tu miccammi lao. Iyaro binewe taccammi tu. Magi napura mappasangki mulle na messa ditto. Niga malekkiro? Puang Allah Ta'ala. Coba, Pak. Saya bukan mengatakan saya ini ahli, tidak. Nekia kita selalu berdoa. Turi to melo ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Tennapolo kasi turi natuntung atitta melo lellung esangnge ahera, deni yallupai lino. Makkero. Iya, apa aja nengka mite, Pak, jangankan makkada tau laingnge, silessuretta lagi ko engka de nassempajang, maderriki manenna mite ri sesena di passempajangnge, la silessureng. Aga mane passiko aku di massempajang, kerete mati. Tu, idi lagi masara, Pak. Demi nassempajang silessureng, masaraki. Iya, coba. Kenapa sini teman-teman bikin? Itulah persoalan iman. Kita ini bersyukur Allah berikan keimanan. Tidak semua orang diberikan iman oleh Allah. Tidak semua, Pak. Orang yang diberikan keimanan itu oleh Allah, itu orang pilihan. Orang pilihan. Inatu yampengi Nabitta wettunna madang amurena, siladde bici, amure bacai la ilaha illallah, mattili de nullei. Nabici siwe kedua kalina, amure, bacai la ilaha illallah, muci camua iya pamatu menganrong-anrongi elona Puang Allah Ta'ala. Tapi mattili de nullei bacai. Padahinya iteggo i Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta." Eh Muhammad, taniatu idi marengngi teppe tauwe, tania idi marengngi patunjuk tauwe, namo mani to ripojimmu Muhammad, mo amuremu. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Niyake Puang Allah Ta'ala marengngi patunjuk tau nangkai napoelo. Siapa? Nah, ini perlunna, insya Allah kembali lagi bahwa pentingnya kita selalu menghadiri pengajian-pengajian seperti ini. Iya. Cica siuleng, Pak. Idi oranewe, alhamdulillah, engka to cica siminggu, makanya ko tollo makkajuma aja tatinro. We, lunra pa tinrona ko makkatobba tau. Gaga titti tu. Bebbe to dinappani. Aga nalolongeng. Makanya di ibu-ibu, de upagguruki, Bu. Ako pole majjuma bapak e tane-tanaiwi. Itu makkatobba. Itu pole masebe make biccu. Aga nabaca pale ora, turia muaji itu maccenne. Iyaro maccenne, melo wisseng, aga iyaro maccenne. Kede turia muatu. Ai, matinroi. Dia tu kan mupoleangnge. Tapi ko iya apa engka tosi natuju te ko matinro daripada ko maccuritai. Engka tosi rapa gitu ko matinroi tauwe. Apa iya ko maccurita de nenre pakkatobba de kalolongeng. Iya tosi ko to matinro, dega ilolongeng ceramah. Iya tosi ko to matinro natitti poncingnge, siwalimi poncing tattadang ko tembok, anu, lantai to. Pikki pae. Iya ko matinroki nasiwalimi poncing tattadang, assuki majjenne ko talingaki. Ipikkie. Iya tosi ko to tudang rapa manemmi poncingnge, mengerroki magaki to tudang tapi rapa manemmi poncingnge, tidak membatalkan wudu. Na iya mo ko tarakka siwali, assuki majjenne. Pikir, Pak, silakan cari, tanyakan itu. Insya Allah seperti itu yang kami dapatkan. Itu. Nah, makanya tabe, Pak, ini ri pakkatobbae aktivitas dihentikan. Di idi bendaharae aja na jolo turu suddi. Ini ri pakkatobbae pappajai jolo. Pajai. Juma tomi waseng. Yapo ko maccarama biasa mau ke tu persoalan. Tapi ko majjumai tauwe, Pak, jangankan berbicara, menyisik kuku pun itu dilarang oleh agama. Onro karra'na itu yasengnge katobba. Nah, itu. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbi ke hadere, diga sennu-sennu ditu panta mesa. Liwa ni kapang. Sikoni rupa, insya Allah, karena saya masih punya jadwal sebentar setelah salat Isya. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi umuru malampe nato siruntu paimeng, siapparingerrangeng ri agamana Puangnge, nato pada salama lino akhirat, insya Allah. Sebagai penyampaian terakhir, jangan sampai ada anakta ingin mendaftar di Pajalele Massepi untuk tahfiz Quran. Sekarang itu sudah dibuka pendaftaran, dibuka linknya Al-Hasyimiyah. Ataukah kalau mau lebih bagus lagi, lebih baik langsung ki datang ke Massepe. Setiap hari kerja Senin sampai hari Jumat. Kecuali Sabtu Ahad, terus tettu mitu tette loro. Nah, ina pura loro, ini tugas petugas sekor. Itulah mungkin sebagai penyampaian terakhir, taddampengka ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi.